Halo, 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 halo. Terima kasih telah menonton video ini. Semoga yang menonton video ini diberkahi dan diberkati Tuhan Yang Maha Esa. Amin. Kembali lagi bersama saya di channel Arvin Jinggo. Kali ini saya akan memperbaiki sebuah mesin cuci Aqua Japan. Dia punya pengering kagak muter ya, brother. Jadi saya akan membongkar dan kita lihat apa saja yang rusak dan perlu diganti, brother. Oke, brother, ikutin terus keseruan Arvin Jinggo agar bisa mendapatkan channel-channel barunya dan dukung terus channel Arvin Jinggo. Wow, jangan lupa subscribe, like, and comment ya, brother. Oke, brother, untuk pertama kali yang kita lakukan untuk membongkar mesin cuci, kita harus membongkar dia punya tutup belakang mesinnya, brother. Dia ada baut di sini, brother. Kita buka sini. Karena sini sudah saya buka ya. Kita tinggal mencongkel saja dari bawah dengan obeng min. Lalu kita tarik ke bawah, brother. Nah, dia akan terbuka dengan sendirinya, brother. Dan yang untuk pertama kali kita lakukan, kita harus melihat dia punya kapasitor. Apa fungsinya kapasitor? Kapasitor fungsinya untuk penahan dia punya dinamo pencuci dan pengering. Ya, kita periksa dia punya kapasitor. Oh, brother, dia punya kapasitor sudah ada penggantian punya. Dia punya pengering sudah pakai yang 450 volt 10 mikro. Oke, untuk pertama kali yang kita lakukan, kita harus mengecek dia punya kapasitor ya. Karena ini kerusakannya dia punya kapasitor dan dia punya dinamo pengering pun sudah rusak, ya kan? Dia lemah. Jadi kalau misalnya dia dikasih kapasitor yang lebih kecil, perputarannya kurang kencang, brother. Karena yang kemarin memperbaiki dia pakai kapasitor 10 mikro 450 volt AC, atau bisa dibilang bukan standarnya dia ya, brother. Dan saya akan mengakalinya agar tetap dia punya kapasitor orisinilnya bisa dipakai. Saya memakai dia punya kapasitor mesin cucinya, cuma yang standar bawaannya ya, yang 13 mikro 450 volt AC, atau bisa dibilang yang berwarna yellow, kuning ya. Saya akan memasang di dinamo pengeringnya, brother. Kita lihat, brother, apakah perputarannya bisa berfungsi lagi, apakah tidak. Nah, brother, karena dia punya mikro lebih besar dan si dinamo pun sudah lemah, untuk mengakalinya kita harus menggunakan kapasitor orinya lagi. Cuma dia punya mikro harus lebih besar agar dia mempunyai daya listrik masukannya lebih besar dan perputarannya lebih kencang. Dan sekarang dia punya mesin mutarnya sudah stabil, brother. Nah, brother, sekali lagi saya jelaskan. Saya untuk mengakali dinamo dia punya pengering yang lemah. Nah, ini dia dinamo pengering yang lemahnya. Karena tadi sudah saya jajal, saya muternya bagus. Dia punya kapasitor orinya tetap pakai. Jadi hanya saya pergunakan
Dia punya 13 mikro 450 volt AC yang seharusnya buat si dinamo pencuci, karena dia mikronya lebih besar. Dan akhirnya si dinamo pengering perputarannya stabil lagi dan bisa dipakai. Nah, brother, dia punya kabel, dia kuning-kuning yang 13 mikro 450 volt AC. Dan yang untuk pencuci saya gunakan yang punya pengering, dinamo pengering ya, yang 4 mikro 450 volt AC. Karena dia terlalu kecil ya kan untuk si dinamo pencuci. Jadi saya tetap pakai dia punya kapasitor, penambah kapasitor yang tadi saya jelaskan 10 mikro ya, 450 volt AC. Nah, jadi saya satukan dengan si kapasitor yang 4 mikro 450 volt AC, dan jadi totalnya dia sekitar 14 mikro 450 volt AC, brother. Dan akhirnya pun si pencuci pun bisa dipakai ya, brother. Tapi apabila brother tidak mempunyai kapasitor ini, atau kapasitor ini bisa dibeli di toko-toko, dia punya spare part ya, brother. Oke, brother, sudah paham brother? Langsung saja saya akan merapikan semuanya ya, brother. Oke, brother, karena mesin cuci sudah selesai diperbaiki, saya akan mengajari bagaimana cara atau tutorial mencuci pakaian menggunakan mesin cuci agar mesin cuci tetap tidak rusak dan jangka waktu pemakaian lebih lama. Untuk cara mencuci, brother, terutama untuk para ibu-ibu nih, brother, untuk air si pencuci ya kan, dipergunakan atau diisi secukupnya. Nah, seumpamanya dia punya ukuran segini, di bawah dia punya penyaring deterjen hanya segini ya, sebatas ini, brother. Dan untuk pakaian, agar si dinamo mesin cuci tetap berputar berfungsi dengan normal, jangka waktu pemakaiannya lebih lama, untuk pakaian hanya untuk dimasukkan 5 buah saja. Atau umpamanya celana lepis 2, dia punya baju atau kaos 3, 5 buah, brother. Agar mesin cuci tetap awet ya, terutama untuk para ibu-ibu nih. Dan untuk dia punya pengering, karena tadi sudah selesai saya perbaiki dan normal, kita memasukkan pakaian ke dalam tabung pengering itu sama 5 buah. Kita ambil. Untuk pemasukannya juga tidak boleh langsung dipasukin seperti ini, karena akan membuat mesin dinamo itu menjadi berat dan cepat rusak ya. Kita beber dia punya pakaian, lalu kita jatuhkan seperti ini, dan terlihat dia punya tabung terbeber dengan pakaian ya. 1, nah 2, kita beber, brother. 3, kita beber lagi, dia agar tertata dengan rapi, brother. Nah, ini celana panjang. 4, dan 5. Nah, dia tertata. Atau kalau misalnya ibu-ibu mau lebih bagus, dibeber, dijembreng, atau seperti kita melempit pakaian, kita taruh ke dalam tabung agar mutarnya sempurna dan dinamo pun awet. Oke, langsung saja kita jajal. Apakah bisa berfungsi mengeringkan dengan normal, apakah tidak?
Nah, biasanya kalau misalnya dia diputar goyang yang kurang kencang, kita bisa ulang kembali. Nah, mungkin dia punya pakaian tidak tertata dengan rapi, atau dia punya tabung tidak lurus seperti ini ya. Itu bisa juga dia punya perputaran tidak lancar. Kita ulang kembali. Nah, dia punya suara sudah terdengar getaran normal. Berarti dia sudah mengeringkan dengan normal, brother. Kita tinggal tunggu saja apakah mesin cuci ini bisa berfungsi dengan normal dan mengeringkan pakaian dengan kering, brother. Kita tunggu sampai dia punya tombol otomatisnya ke off. Nah, untuk para ibu-ibu agar mesin cuci dipakainya awet dan jangka waktu pemakaiannya bisa panjang, ikutin cara saya mencuci dengan seperti yang saya unjukkan di video ini, ibu-ibu. Ya, juga untuk para brother bisa di share atau bisa dibagikan ya, brother, dibagikan ke saudara atau teman atau siapapun agar mesin cucinya bisa tetap awet dan bisa tetap dipakai sampai jangka waktu yang panjang. Nah, sebentar lagi dia punya tombol akan menuju ke off. Kita lihat apakah pakaian ini bisa kering dengan normal. Cetek, nah dia sudah off dan kita akan buka tutupnya, dia punya pengering. Kita lihat apakah pakaian ini kering dengan normal. Oke, brother. Wow, ternyata dia punya pakaian sudah kering dengan normal dan tinggal dijemur untuk para ibu-ibu. Nah, cukup sekian dan terima kasih. Itulah bagaimana cara mencuci yang baik dan benar dan memperbaiki mesin cuci. Apabila untuk para bapak-bapak tidak sempat memanggil tukang perbaikan mesin, bisa dilakukan secara sendiri ya. Cukup sekian dan terima kasih dari saya, Arvin Jinggo.